نعود بكم مشاهدينا الكرام إلى Arabs Got Talent، برنامج المواهب بأحد التلفزيونات العربية، والمشاركة الجزائرية التي مثلت التقليد الجزائري والأغنية القبائلية المحضة لأغنية إيدير أفافينوفا، حاضرة معي بالبلاتو اسمهان بن بلعيد. مرحبا بك معنا. ميرسي، الله يسلمك. مساء الخير عليكم، أزول فلاون. الله يسلمك. Merci pour l'invitation. الله يعيشك. اسمهان بن بلعيد، شفناك في Arabs Got Talent، برنامج مواهب Arabs Got Talent، شاركتي وتميزتي باللباس التقليدي ديالك وكذلك الاغنية افافينوفا، حتى وانه يعني برنامج يعني عربي 100%. اعطينا كيفاش حتى شاركتي في هذا البرنامج. Bon, c'était à l'aide de Facebook. Il y avait une annonce اللي فيها les inscriptions pour la dernière saison d'Arabs Got Talent. Voilà, on m'a conseillé de poster la vidéo تاعي parce que j'avais d'autres vidéos من قبل أنايا sur YouTube. Donc, بعثت la vidéo تاعي. Ensuite, voilà, je me suis dit je tente ma chance. Juste après, donc, quelques mois, là, ils m'ont contacté, un mois هكذاك à peu près. Ils m'ont dit, voilà, vous êtes sélectionné. Très bien. نروحوا نعاودوا نسترجعوا الفيديو، نعاودوا نشوفوا الإلقاء ديالك عبر مسرح Arabs Got Talent. كان هذا مشاهدين إلقاء اسمهان بن بلعيد ببرنامج مواهب Arabs Got Talent. طيب، شكون هي اسمهان قبل ما ندخلوا الكواليس؟ Alors, Ismahan Ben Belaid, j'ai 25 ans, bientôt 26 ans. Voilà, j'ai fait un parcours en biologie côté études professionnelles et tout. Donc, j'ai un master en analyse et contrôle qualité alimentaire. Je travaille dans un laboratoire à Borj. D'ailleurs, je tiens à féliciter et remercier le propriétaire du laboratoire Miral pour son encouragement. Et donc, j'ai commencé tout ce qui est artistique, le chant, le théâtre, le cinéma un petit peu depuis l'université, première année universitaire. Mais avant, je suis vers كي كنت في lycée, j'avais commencé à découvrir le chant. Le chant, voilà. طيب، انت باش شاركتي في برنامج Arabs Got Talent، هل كنتي شاركتي من قبل، يعني قبل برنامج Arabs Got Talent؟ J'avais fait des concours هنا en Algérie. Mais un concours ailleurs, non, c'est le premier concours اللي شاركت فيه en dehors de l'Algérie. طيب، احكي لنا كيفاش حتى خيرتي اغنية افافينوفا لايدير باش يعني قمتي بالقائها على مسرح Arabs Got Talent. يعني ما خفتيش انه ربما ما يفهموش اللهجه، ما يفهموش الاغنيه، les notes تاع الاغنية؟ Bon, la chanson kabyle, elle a sa place, même dans nos cœurs. Ça représente nos origines et nos racines. Moi, personnellement, ça me représente. L'art n'a pas de frontières. Que ce soit Arabs Got Talent ولا The Voice ولا une autre émission, voilà, ailleurs, je sais pas, un American Got Talent ولا, je chante avec la langue que je veux. Je m'exprime avec la façon dont je veux. Voilà. وكيفاش حتى تم يعني اختيار لهذه الاغنية؟ La chanson, انا اللي خيرتها parce que كبرت بها. Elle fait partie des chansons اللي كبرت بهم. J'ai voulu la présenter. هما ils ont trouvé ça que c'est nouveau, حاجة جديدة. Ils ont apprécié le chant kabyle. Voilà, donc même هما ils ont voulu que je chante cette chanson. Voilà. عجبتهم. طيب، دوك احكينا على كواليس برنامج Arabs Got Talent، يعني كيفاش كانت الاجواء هناك في البرنامج؟ Il y avait une belle ambiance. Il y avait beaucoup de personnes, beaucoup de nationalités. Il y avait même des personnes qui n'ont pas. Ils n'arrêtaient pas de regarder la tenue تاعي parce qu'ils n'ont pas compris est-ce que c'est gitan, est-ce que je vais danser, donc ils ne savaient pas à peu près De quoi il s'agit. De quoi il s'agit. Mais il y avait une belle ambiance. Voilà, on partageait la musique, la danse. Il y avait beaucoup de talent. Puis voilà, moi j'ai trouvé que c'était une très belle expérience. كنت تسنى هذا ال buzz اسمهان بن بالعيد على مواقع التواصل الاجتماعي ولا لا؟ Non. Non. Non, franchement, ما استنيتهاش carrément parce que après ما خرجت la vidéo et tout sur les réseaux sociaux, j'ai reçu beaucoup de commentaires, j'ai reçu beaucoup de remerciements, que ce soit من الجزائر ولا le Maroc ولا même ailleurs. Donc ça m'a vraiment fait chaud au cœur. J'ai vu que le peuple algérien, il était derrière moi. Voilà. Ça te fait quoi de voir ça يعني في مواقع التواصل الاجتماعي؟ Beaucoup d'émotions. Beaucoup d'émotions. Ça m'a fait vraiment plaisir. Vraiment. موفقة إن شاء الله. ربما كيف كان شعورك لما لجنة التحكيم كي كانوا تما وشافوا الايقاع تاعك وشافوا la façon كيفاش كنتي تغني، كي شتي la réaction تاع les trois membres de jury، كيفاش كانت la réaction تاعك؟ كنتي تسناي نعم les deux côtés؟ Alors, أنا j'ai présenté ce que je voulais. Ensuite, كي لحق le moment تاع le vote, je sais pas, je m'attendais à une réaction, c'est normal. Mais tellement que j'avais un petit peu de trac et tout à la fin, j'ai reçu deux oui de deux jurys et un non. Voilà. De toute façon, je représentais la chanson, voilà, exactement. واش كنت حابة. Après, tout ce qui est vote et tout, j'accepte. Enfin, s'il y avait quelque chose, un commentaire qui allait m'aider pour avancer, ولا s'il y avait une lacune ولا, à traiter, normal. Voilà, mais j'ai reçu deux oui, pourtant le Ali Jaber, je crois que c'est le plus sévère. Voilà, mais الحمد لله. هو le plus sévère ومد ال OK تاعو كان وفرض روحه يعني في ال jury. Voilà. نجوى كرم شفناها نوعا ما كانت متردده باش تقول oui ولا non، وكانت متحفظه نوعا ما في la réponse تاعها، واش رايك؟ Bon, ça reste son avis. Bon, elle a dit à la fin, enfin, بلي enfin, elle a donné un non à la fin. Peut-être bien qu'elle connaît pas le, je sais pas, peut-être que الطابع هذا القبائلي ماهوش معروف عندهم. Peut-être je sais pas, peut-être qu'elle a pas reconnu la technique vocale du chant kabyle, je sais pas. En tout cas, ça reste son avis. Je respecte son avis et puis voilà. اسمهان راهي هنا في الجزائر، اكيد الكل يقول لك علاش ما راهيش في بدبي بلبنان؟ Non, c'est Beyrouth. في بيروت. Voilà. بلبنان. Oui. فهميهم، يعني فهمي الجمهور، قولي لهم يعني واش صرا وكيفاش كانت هذوك العروض و Alors, العروض كي درناهم c'était il y a 3 mois de cela. عقبنا les auditions, عقبنا les auditions. و juste après, on est rentré. Les candidats, ils sont rentrés. C'était en quel mois? Novembre. Novembre. En novembre. عقبنا les auditions, au fait, il y avait plusieurs groupes. يفوت un groupe, ensuite تجي un autre groupe. بعد on rentre chez nous, ensuite on reçoit enfin, les résultats. Pour passer, est-ce que vous êtes passé ou pas en demi-finale. Pour l'instant, مازال, ils ont pas encore déclaré. Voilà. اسمهان ما تغنيش غير بقبيليه. Oui. تغني occidental وتغني كذلك بالعربيه وب l'algérois. Oui. نروحوا نسمعوا اسمهان autrement، نعاودوا نولوا. اسمهان، وين تحب تشوف روحها؟ يعني في اي طابع؟ مازال كاين عروض المباشره بحول الله، انت اجتزتي لي عروض اخرى، ان شاء الله المرحله واحده اخرى نشوفوك في العروض المباشره. يعني لو تعطينا اسمهان فاش تشوف روحها، يعني واش راح تمد لهم في العروض الجايه؟ Bon, j'ai pas encore décidé. J'ai pas encore choisi la chanson. Enfin, je suis en train de travailler actuellement. Ça restera, je pense, peut-être bien que ça sera un mélange. Une fusion. Une fusion, exactement. Un mixtape, un truc. Voilà. Normalement, je pense à ça. بين الجزيري وال occidental ولا كيف؟ Ça peut être occidental et algérien, ça peut être, je sais pas, ça va vers le celtique ou un truc. راح تكون منافسة قوية لأنه في le chant كاين ثاني plusieurs. Oui, il y a une autre candidate également que j'admire personnellement. Elle a une très belle voix, c'est une Marocaine. Voilà, je pense que le chant, il y a deux, elle et moi, normalement. Et voilà, je lui souhaite également bon courage. Et puis voilà, إن شاء الله, نفرحكم ان شاء الله، ان شاء الله تمثلي الجزائر باحسن تمثيل ان شاء الله. كاين كذلك مشاركه واحده اخرى، انت مشاركه جزائريه الوحيده في الغناء، لكن كاينه مشاركه واحده اخرى في الرقص. هل تلاقيتوا في الكواليس؟ Non، هي كانت في le groupe اللي من بعدي. انا j'étais parmi les premiers groupes, donc je ne l'ai pas croisée. إن شاء الله, j'espère bien la croiser en demi-finale. Voilà, je l'encourage également. Elle a fait une très belle prestation et je l'encourage. Voilà. ان شاء الله. اسمهان، ربما وش راح تقولي للجمهور الجزائري لو يتبع فيك ولا حايب يفوتي عليك في العروض المباشره، في العروض الجايه ان شاء الله؟ Je remercie infiniment les gens qui m'ont soutenu, اللي بعثوا لي les messages, ceux qui m'ont contacté sur mon compte Facebook. Il y avait beaucoup de messages, tellement qu'il y avait trop de messages, je n'ai pas pu répondre, je suis désolée. J'espère bien représenter la nationalité algérienne. باحسن تمثيل ان شاء الله. باحسن تمثيل. اسمهان، بما انك كي تقولي باللي راهم يوصلوني les messages ومن راكي بديتي تولي personnage public، كل واحد يولي personnage public يكون عنده مشكل تاع les faux comptes على مواقع التواصل الاجتماعي. انت راكي تعاني من هذا الشيء حاليا؟ Exactement, oui. Personnellement, j'ai perdu le compte تاعي hier, donc j'ai dû réouvrir un autre compte. J'ai remarqué qu'il y a deux, enfin quatre ou cinq comptes à mon nom. Ils sont en train de parler sous mon nom. Et voilà, je tiens à dire que voilà, ce ne sont pas mes comptes. J'ai un seul compte, d'ailleurs, si vous voulez, je vous le montre. تفضلي. C'est le seul compte Instagram اللي راه عندي actuellement. Actuellement. ال compte Instagram. Voilà. C'est le seul. راكي 7 abonnés برك، يعني هذا هو le Facebook، الانستغرام، compte Instagram، donc 7 abonnés، يعني فتحتيه البارح. Oui, parce que j'ai perdu le compte تاعي. Le compte original, d'accord. Deux photos et 7 abonnés. موفقة إن شاء الله اسمهان، إن شاء الله نقعدوا على تواصل في العروض الجاية، إن شاء الله تعطينا بكل ما هو جديد في البرنامج إن شاء الله. ربما عندك un remerciement حبيتي تمديه؟ Oui, je tiens à remercier Jugurta, un musicien. C'est lui qui m'a aidé pour la chanson de Arabs Got Talent. C'est lui qui a fait la composition. Ammar Khelwat, qui est un styliste et modéliste. Je le remercie également parce qu'il est en train de m'aider. Le petit Wanis, toute ma famille et mes deux amis, Sihem et Sarah. Également tout le staff technique de Nahar et également vous aussi. شكرا لك pour l'invitation. الله يسلمك اسمهان، شكرا لك، موفقه ان شاء الله، والجمهور كامل راهو معك. Merci beaucoup. عباك باللي الجمهور الجزائري يعني هو و la fraternité يعني. Ils sont dynamiques et ils sont uniques. Ils sont uniques. والله. شكرا لك اسمهان. Merci.